Муус устуруун үһүс күнүгэр республика тыатын хаһаайыстыбатын салаатыгар дириҥник ытыктанар дьон-сэргэ истиҥник саныыр киһитэ, социалистическай үлэ геройа республика бочуоттаах гражданина Екатерина Новгородова 85 сааһын улуус уонна республика дьоно-сэргэтэ үөрүүлээхтик бэлиэтээтэ. Үс геройдаах Хаптаҕай нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Екатерина Иннокентьевнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ыраахтан-чугастан аймахтара, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан биир дойдулаахтара улуус республика бас-көс дьоно истиҥник эҕэрдэлээтилэр. Үбүлүөйдээх күн сарсыардаттан социалистическай үлэ геройа, оҕуруотчут Гаврил Самсонов пааматынньыгар венок уруута буолла. Сэбиэскэй былаас саҕана Гаврил Самсонов хотугу тыйыс күннээх дьыллаах дойдуга оҕуруот аһын хото кыайыылаахтык үүннэрэн хомуйан, үлэ геройун үрдүк аатын ылбыта. Ол кэннэ герой суолун Екатерина Новгородова салҕаабыта. Бу мин эрэ үтүөм буолбатах, основном манна биһи ситиспит ситиһиилэрбит Чыыстаманнааҕы олохтоохтор үлэлэрэ-хамнастара буолаллар. Бу күн киэҥ программанан ыытыллан таһырдьа Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы улуустарын тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын бородууксуйаларын атыы-тутуу дьаарбаҥката тэрилиннэ. Оттон дьиэ иһигэр улуус агрооскуолаларын повардара оҕуруот аһыттан фирменнэй бүлүүдэлэри оҥорон конкурска кытыннылар. Тута манна блюдо оҥоруутунан биир түһүмэх баар. Иккис түһүмэҕэ школа фирменнэй блюдотынан эмиэ бу конкурска эмиэ кыттыыны ылыахтаах. Конкурс түмүгүнэн Хаптаҕай, Балыктаах уонна Дьабыыл агрооскуолаларын повардарын бүлүүдэлэрэ биһирэнэн сыаналаах бириистэри туттулар. Үлэ геройа Екатерина Новгородова олоҕун, сыралаах үлэтин кэпсиир хаартысканан быыстапка дьон болҕомтотун тарта. Оччолорго Новгородова күүрээннээх үлэ кэмигэр үлэ саҥа көрүҥнэрин киллэрбитэ, кини салайар биригээдэтэ оройуон болҕомтотун киинигэр турара. Екатерина Никитьевна хаамай биир киэн туттара диэн бу үлэтигэр хаҥаны киллэрбитэ коллективнай подряд диэн. Ол аата бу Ленин аатынан совхоз киниэхэ хамнаһы бу Уйбааҥы Бүөтүргэ биэр диэн кини быһаарбат. Бу биригээдэҕэ эн бачча продукцияны биэрдэххинэ, эн бачча хамнаһы ылаҕын диэн оробуочай уже бу билиҥҥэттэн билэр, оҕуруотун олордо илигиттэн мин бачча хамнастаах буолабын. Ол иһин кини бу үрдүк үүнүүнү ылыытыгар кини үрдээх интэриэстээх этэ. Екатерина Новгородова 85 сааһынан республика правительствота, Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутаттара, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы улуустарын салалталара истиҥник эҕэрдэлээн юбилярга махтал тыллары эттилэр, анал бэлэхтэри туттардылар. Кининэн олуһун диэн киэн туттабыт, бэйэбит ыччаттарбытыгар холобур оҥостобут уоннаттан бэйэбит кини көрдөрүүлэрин, кини үрдүк кирбиилэрин ситиспитин биһиги бүгүҥҥү үлэлиир тыа хаһаайыстыбабыт тэрилтэлэрэ онно сыаллаан-соруктаан үлэлэрин-хамнастарын тэрийэллэригэр сыалы-соругу туруорабыт. Екатерина Иннокентьевна саха норуотун албан ааттаах кыргыттарыттан биирдэстэрэ. Кини дьоһуннаах олоҕу олорон үгүһэ элбэҕи оҥорон кэлбитин бүгүн кини үлэтин эдэрдэр салҕыыллар. Зоя Герасимова, Василий Руфов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.